কৰিছোঁ। যিবোৰ স্কিম আছে, কিষাণ ক্ৰেডিট কাৰ্ড হওক, PM কিষাণ হওক বা PMKSY হওক, সেইখিনিৰ বিষয়ে জনোৱা হৈছে। ফাৰ্মাৰ্ছবোৰেও নিজৰ যিবোৰ কুৱেশ্যন আছিলে সেইবোৰ সুধিছে আৰু তাৰ আমি উত্তৰবোৰ দিছোঁ। আৰু আমি আশা কৰোঁ যে এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰগ্ৰেমবোৰ আৰু হ'ব, যাতে আমি আৰু মানুহৰ লগত আমাৰ যোনটো এক্সটেনশ্যন এক্টিভিটিছবোৰ হয়, সেইখিনি আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ যিবোৰ স্কিমছ আছে বা যিবোৰ আমি ফাৰ্মাৰ কাৰণে যিবোৰ আমি কৰি আছোঁ, সেইখিনি যাতে ফাৰ্মাৰক আমি অৱগত কৰিব পাৰোঁ, সেইটো আমি বিচাৰোঁ। ধন্যবাদ। ছাৰ, আপুনি ইনচাৰ্জ কি আছিলে? এগ্ৰিকালচাৰ। হয়। Agriculture Development Officer. Meeting aputhak asabo nangli ahin pen lam paklar chong. To pini nelitum, nanglitum media korte atum labangso jai Jan Bhagidari pu amei along nangchetongdun ra nelitum aphan nangkacherapdun apot aphrangsi akero pilo, lapen nelitum la department wise do-an atum aphan sitame nelitum chingrimpet pen labangso aputhak kachingki kachethan long apot ning arong parpiklo. Atheke ilitum Nilip ahavar along mane scheme aputhak department ke dopik sitame rong arat atum chini pememe. Lasi labangso ka-clear kapachinidakji aphan scheme along, dhorok block a-department along PPI scheme do, hospital along PHC along PPI scheme do, food and civil supply along PPI scheme do, bangso athap nelitum nangchetongdun akorte angjir atum aphan klardak pen department wise pen alanglitum pen kachingki lapen kachethan long apot nelitum nanglitum media korte aphanta akero pilo lapen nelitum block staff lapen kadokave chingrumpet apot ta neli nanglitum angno la-ansi neli lamthe nanglitum aphan tonkolo. Sir, la nangli ke ladak block along assistant BDO iklo ke di? Kalang iklo. Acha, ante sir non apor ahut nangliphan arjupondetpo. Ladak itum Nilip block arlo, under arlo, isi hini lapuson PMAY-G ahem lake Kosa Jangje Mukha dolang. Pen second, first, second lapuson ke jangpo, anke Jangje lapuson ta dolang, lasi laso apot dak block pen ma mantang song mesi. To labangso alam PMAY hemso aputhak ke lapu helo. Kisuman akhetro abangke ilitum Karbi atum documents, documents Aadhaar pen bank passbook kamelaile, mane spelling amukha kamelaile pen apot ilitum tangka nangkejangje ta dokoklang, lapen nangkejangjelang atheke bangso adak, dhorok asabo election a-period pu amatsi nonsi code of conduct kelagi pen ajok ilitum payment semen ta pithedetlo. Seta bangso adak non labangso code of conduct ta jut-etlo, election a-result kadokave chok-etlo, non council lapen state ingni lote ilitum bangso atangka sitame ilitum first phase, second phase seta longpo lapen non eke din ke nelitum piponji aphansi nelitum accountant sir lapen BDO ma'am kado pen chingvaisi nelitum klemponpo.